life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, King Biepo, kaya sulip, at inyanan pong hangganan. Ingaus taking hangganan ning biyata kaya sulip, yapin po ing kamatayan. Kakalugurang kapatid, whether we like it or not, we will all die. That is part of our existence. The moment we are born, we are bound to die. show the way to live inside your heart. All my days, all my life. Eye po kakalingwan, kaya kayong pamanalangin, ing miyang mobi. May your mission now as a family is to pray for Arturo. Why? Because we know to ourselves that there is no such thing as a perfect person. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Lead me, Lord. Even though at times I'd rather go alone my way. Help me take the right direction. Take your road. Kaya pa dyan po, pangandi talaring mete, naganakan tamong ela perfecto. Kanya talang pakaluluking nga pong gino, na patawaran na lang ka rin agawa ng mali, at tanggapano ng Diyos, hindi alangando. You are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love. Kaya po'y kayo mga pong atsukeni, kakalaguran, kapatad, kamag-anak, anak, apo na pong Tatang Arturo, po tang tanggap kayo pong katawan ng Kristo po ta, kaya papupangan din sarili yun. Pangadi po, ginu, matanggap ang king kiyang katawan, king banalami isang iti, pangadi kay Arturo na ng mga gawa ng kasalanan, patawaran niya. At tanggapan niya sana, king di alangan. Let me stay by your guiding love all through my life, all through my days. So lead me, oh Lord. Lead me. Ginukaring kekeng miyang ubye, kapayapan ke kasang ibye, akekeng liguran, ketiking yatu, king kamatayan ke kano at yu, akekeng liguran, ketiking yatu, ing kamatayan ke kano at yu. Ginu para karela, kapayapan kekeng aduan. Ginu para karela, kapayapan kekeng aduan. Ing lagyo ning igpampo ning anak po ning Espiritu Santo. Amen. Ing ginuman tabi ake kayo. At kento ang tinuri. Akala ko ng kabataan, di dahon tayo po ining misang hindi. Para kingatang kapatid na miyang obye, itatang Arturo. Mananang sanang di naneng pakalulo ni nga pong ginu, karing kayang pamagkulang, at miras siya king bye alanganggaw. Sisyan talang eni, din kakatamong kasalanan.
Ikang mitubod king anak mo, bang miligtas ka ring maminto king kaburian mo, Ginoo pakalulu. Ikang baliming mostay, pasublan mo king taulingaldo, ring menatiling tapat keka, Kristo pakalulu. Ikang mamatulat mamantame kaya kami, kabang maglakbe kami kaya tiking yatu, Ginoo pakalulu. King Diyos ang may payong tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo. Idala na katamo sana, king bie alanganga. Manalangin tamo. O ikpaming mayupaya, ipanalangin mi keko, itimawami ngalipan mi Arturo, karing kayang kasalanan. Bibiyabiyang anting metong kristyano, kaya tiking yatu. Miras naman sana king ligay ng pangasubling mebye, at mabilang karing kaya kang santo. Itiaduan mi king kapamilataning ginuming Yeso Kristo ang anak mo, amawibi at magari kang memo king kametong aning manal espiritu, manggaman king alanganga. Luklok tama po. Umunang pamamasa. Pamamasa iba't king sulat ng San Pablo kareng tao Roma. Kapatad, wari mituro kaya kayo king inyang mga binyag tamo at miyagom kang Kristo Jesus. Mga binyag tamo naman at miyagom king kayang kamatayan. King matulid apangasabi, inyang may binyag tamo, mikot-kot tamo kambena, at mira kayanan king kayang kamatayan. Banong makanano yang sinubling mebye, king kapamilataning maligaya ng upayan ng ipa, makanyan tamo naman bibiyebye, king panibayong bye. Nung miyagom tamo king kamatayan ng Kristo, paniwalan tamong subli tamo namang bye kalupan na. Kristo antimo ing balu tamo, king kayang pangasubling mebye, ene mate kapilanman, uling alaneng upaya, ing kaya, ing kamatayan. Ing amano ning Ginoo. Dalit apakibat impakibat tamo po, ing Ginoo yang pastol ko nano pang kailangan ko. Ulitan tayo po. Mapaglunos siya ing Ginoo at makatuliran, ing kaya katamang Diyos, Diyos yang malunusan. Ingatano ning Ginoo retang alang akarapat, inyang atsuko king panganib ya ing kako sinagip. Ya pamurin ing kanakong penaligan, agyamang nga kong sinabi, lubos kong makalugmok ing kasakitan. At neng mabibigla ko kanakong sasabyan, alakang ayasahan nino paman. Panamdamanan ing ginunong ing metong karing memalay na Mateo, o Ginoo ako ing kekang talasuyo susoy wanda ko. Antiyo ing pamanyuyo na keka ning kanakong indu, king kamatayan linigtas mo ko. Talakad tamo po ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, Alleluia. Bikain mo po nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ing Ginoo man tabi ake kayo. Pamasa king may pabalita agpang kang sanuan. Inyang miras ni Jesus sa balo na kingapat ng Aldomi kuti Lazaro, malapit siya ing Betanya king Jerusalem, matingat nung kilometro, manibat ka rin. At nakalangudyo ring dinalo ka rin Marta at Maria, badalang damayan, uli na ning pangmatayan ning kapatid do. Panamdam ng Marta king daratang Jesus, tinipahit sa ganane, melakwan niya yung Maria king bale. Nanang Marta kang Jesus, ginuno nga tso kaketi sana meting kapatid ko, agyang ni balo ko king ibiyan na kaya kaning Diyos, ing nanamang aduan mo. Nanang Jesus kang Marta, mayang pasibayong kapatid mo. May gibat siya Marta, balo ko king mayang pasibayo king taulingaldo. Nanang Jesus, ako yung pamanyubling mebye at tingbye, ing maniwala ka na ako yang Matea, mayang pasibayo. At ing ninumang oybye at maniwala ka na ako, mate kapilan man, paniwalan mo ite. Nanang may gibat wag inu, paniwalan ko, ingi kay Kristo, ing anak ning Diyos, adatang ketiking yato. Ing mayap ng balita ning Ginoo.
Tuklok taon po sa aguli. Hingga kataon pong may pabalita nga na pong mga manong Jesus, ako yung pamanyubling mebye ating bie, ing maniwala ka na ako, agyang Mateo, mayang pasibayo. Maya pag at panapong po kaya kayungan. So ako po yung card team makalino, kaklase kayo po Kat, ang po po Luz, ne po. Niya pong high school po kayong Pampanga Colleges, ne po. So na po actually po niya, hospitally Tatang Arturo, she was calling me to give the final anointing. Kaya lang po, dispensa po because dakal ko pong schedule that time kaya pong parokya, I was not able to visit him in the hospital. Pero rest assured po, may nga di kaya that time. Ne? Kaya, ito po. Ne? Unang dili po, kaya na pong among Ariel, ang pupuya kong makirami kami, kaya kayo po, king kalungkutan nyo, king pangayaw na po biye, ni kaya kayong pakamalan Arturo. Ne po. Nung pagmasdan tayo po, yung kaya katamong biye, ang makapalibot tamong karing miyayaliwang angganan or endings. Ne po. Halimbawa, karing biya sa pong bisang mamasang libro, Introduction, Chapter 1, 2, 3, Conclusion. Kako po karing mahilig kayong basketball, yung sports, ne po. Quarter 1, 2, 3, potong 4 po times up, i-declare daw ni naman yung blue team or red team, ating angganan. Kaya pong millennials, mamyalong League of Legends, Mobile Legends, may pag-battle ating ending, mayari yan yung sinambot. King Bie po, kaya sulip, ating yanan pong angganan. Ingaus taking angganan ning Bieta kaya sulip, yapin po ing kamatayan. Kakalugurang kapatid, whether we like it or not, we will all die. That is part of our existence. The moment we are born, we are bound to die. But the problem with death is, it is uncertain. Never sabihin ng uncertainty, alang kasiguraduan. Itaon po balo, nung kapilan kamate, nanong klaseng kamatayan, kapilan, no ka rin, nanong oras. Kaya ako po, walo na ako pong banuang pari, igit ko na po yung miyayalong lupa ng kamatayan. Dakal na ako po pigmisan anak, 10 days old, 7 days old, at young age, metena. Yang atyo ko po katedral, as director, bala ko po ting magpa-bless santo at makabak siyang malati. Gagagala, deng lalaki pong babae, may kunan niya po paling babae, firstborn child dapat. By the kutkut pa, bindisyon At inaori pong pigmisan, 101 years old, 105, 99 years old. Yan pong miyayaliwang areni, pag nakanakikatani nga pong ning biyeta mo, alayo king gamat tamo. King biyeta mo, at suya king apong gino. Kami pong pari, patse po mga di kami bayo matutod, o ini po yung final words sa sabihan me. May the Lord grant me a restful night and a peaceful death. We pray that each night. Kasi we are not sure on the next day, we will rise again. We will be awakened again by God. Kaya dapat po, itang mo ng moment ng biyeta mo kagising, pasalamat aking nga pong Gino, Lord, thank you, I am still alive. Pero minsan po, itang simpleng ito tayo gawa. Ang pasalamat, mabiye ka pa, ginising na ka, ni nga pong Gino. Katataw yan po, patsebuting mamamate, karing kaya katang kamag-anak, ini po, kaya usan niya na, eye po kakalingwan, kaya kayong pamanalangin, ing miyang hobi. Your mission now as a family is to pray for Arturo. Why? Because we know to ourselves that there is no such thing as a perfect person. Yang ako pong pari, ako po perfecto. Ikakasala ko rin, magkamali ko mo rin. Kaya pa siya po, pangadi talaring mete, naganakan tamong ela perfecto. Panya talang pakaluluking nga pong Gino, napatawaran na lang rin agawadang mali at tanggapano ng Diyos, hindi alangangga.
Kaya po'y kayo nga pong atsukeni, kakalaguran, kapatad, kamag-anak, anak, apo na pong Tatang Arturo, potang tanggap kayo pong katawan ng Kristo pota, papupangan din sarili yun. Pangadi po, Ginoo, natanggap ang king kiyang katawan, king banalaming isang iti, pangadi kay Arturo na ng mga gawa ng kasalanan, patawaran me. At tanggapan me sana, king biye alanganggo. Amen. Pakamalang kong kapatad, manalangin tam king Diyos, king may payang ikpa, ape padalakat kang Kristo kayang anak ibat king kamatayan, bang maging pagmulaning biyalang angga para karing maniwala kayo. Ngatang manalangin, Ginoo pagkaluban mo king biye alanganggo. Para ka rin kaya katang kamag-anak at tinanggap king binining biye, alanganggo, inyang mabinyaglo. Ipagkaluban lasanang alang kapupusan, apami kayagom ka ring sablang santo, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring sablang mengan king tinapening biye, mibangon lasana king tauling aldo, ban kumat mong tula king biye alananggo, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring sablang alang obro, alang apangan, alang aulyan api bale-bale, ipakit na sana ng Diyos ing kayang sarili, bilang iparing sabla, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan ang makatipon keti, ban manalangin para ka ring pakamalan tang mayang ubye, makapakiraketa sana karela king alang kapupusan at tula ning banwo, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni adwanta mo po ing sarilitang kapagnasan. O Ginoo, pagkaramdaman may panalangin ng maniga pumong balayan, patawaran mo rin kasalanan ding mayang biye tidake mo king pamanat po sa pigdang kumpen ng Kristo para karelo, ing biye at pamanyubling biye alanganggo. Pipuri ka ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kaya kang kayapan, tinggaping tinape pipagalaning tao para kaya kami maging tinape ning di. Pipuri ka ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kaya kayapan, tinggaping alak pipagalaning tao para kaya kami maging inumaning di. Palakat tampo. Manalangin kayo kapatid, baning kaya katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ikpang lubos mayupaya. O ikpaming miglalang ipaniga pumigay ka pakinabangan niya saniting sakripisyo, ningalipan mo yung Arturo, uling dinaon mingkaya kang sarili king sakripisyo, iking kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yato, ikang mamibiyat magari, manggaman king alanganggo. Ing Ginoo man tabe kaya kayo. Itas yu ring puso yu. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalangangat dubos may paya, ang milatan ng Yeso Kristong ginumi. Kaya mi bangon king kamatayan, mamani naging kapanayan, miking pamanyubling mebye, ing kalungkutan ning kamatayan, babiyendalan, ing maslag ng pangako ning biyelang kapupusan. Ginoo para king tapat mong balayan, ning biye mi bayay mapupus, o tayong katawan ning keking karinan kaya sulip, mga kerane king kamatayan, akamtan minemon sa ning alangangang karinan king ligaya karin banwa. Uli nito, kambering sablang koro ring angel ning banwa daralit ming ligaya mo. Lain makyabe king alang tuknang dang pamamaya kapurian keka at ngaming sasabi.
Ikapining banal o ikpay king panibatan ning sablang kabanalan, pulinitay panigapumi tugtong meng espiritu mon timong titipangambon kareting ayin mi. Man pabanalanan at para kay kami, gawa na lang katawan at daya ning ginuming Yeso Kristo. At atandanan mi po kanitang beging mi pagtaksilan niya, pay na dinawan ning sarili na king kamatayan at pamaylasa. Ingwaning tinape, pepasalamatan at pinuri. Piraso ni at tinuang ne karing kayang disipulo at ngana. Kuanan niya iti, ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling iti ing katawan ko, amidawon para kay kayo. Pakanyan mo naman kay bating apunan kinuaning kalis, kasi bayan na kang pepasalamatan at pinuri. Tinuang ning kalis karing kayang disipulo at ngana. Pananyiti kayo nga at minom kayo kaniti. Uling iting kalis ning daya ko, ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao, ban kanita may patawaran na ring kasalanan. Daptan nyo iti, ulining pamigaga na kayo, kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyangeni gaganakan nyo ikpaing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraon miya keka iting tinape ning biye ting kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepaliarian mo kaming matampang talakadarapan mo at sumuyo keka. Mapakumbamaming pagamuha mo. Di kami nga sanang misulusulok ing katawan ng pongdaya ng Kristo, ipuna na kami timong metong ning banal na Espiritu. Ganakan me o ikpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, pan miganap yaking lugod, kambe ng Leo ing Papa mi, i Florentino ing obispo mi, ipasyano ing obispo emerito mi, ing sablang pari at diakono. Ganakan mula naman di kapatid ming pepainawan at maninayang subling miye, at ding sablang miyang obye, lalong-lalo ni Arturo. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawin mo kengan karapat dapat magkamit king biya alanganga. Pan kaya amin ng Maria, king Berhen ay ning Diyos, kaya amin ng San Jose kayang esposo, at king sablang santo, at inupat king malmong kaburian, king kay kabaning panon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yeso Kristong anak mo. King kawamilatan ng Kristo, kamben at kay pangmayupayang tutu, kagom ning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. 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 Ngini manalangin tang mitong kapanaligan at dugot kingig pa karing amanong tiro na kikatamo ning Ginoo. Ikpami at kabanwa, mi sambanyay lagyo mo, tatangke kaming kayarian mo. Ipamintuan ni loob mo kaya tisulip antibanwa. King kakanan mi king aldoldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngeni. Ampuan ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya pa'y Saul kintukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mo sanang ipagkalubing kapayapan king panahon ni. Panking kasopaning kaya kang pakalulu, parati kang mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Habang manenaya kami, kambiyaning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yeso Kristong, kaya kaming talapangabos. O ginuming Yeso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoling, kapayapan lalakon ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Emo sa balikdan, di kaya kaming kasalanan, no nelawan ming kasalpantayanan, ni kaya kang iglesia. At pamayapan mi ang pangpisan meto nga, nagpangking kaburian mo. Ika mo bibiyat magari, manggaman king alanganga. Ing kapayapaning ginuman, tabi sa anak kapilan man kaya kayo. Yang pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong.
Nyoing kordero ning Diyos, ing milalako king kasalanan ning yato, nuan na ring mayaws, king apunan ning kordero. Talakad tapo. Manalangin tamo. O ipaming malugod, ing sakripisyong pigmasusyan, ing kaya kang banal na kapulungan, pakinabangan niya sanang Arturo, kaya kang alipan. May kirakaya kaniting banal mong sakramento, kabang may biyaya kaya tiking yato. Pamilataning pakalulu mo, ngayon naman sana kamberi kaya kang santo, kamtaning pamakyagum kang Kristo. Amawibi at magari kambemo, manggaman kingalanganggo. Kambening kasalpatayanan kang Kristo at yung matampang kagalangan, ikot-kot tayong katawan ni kaya katang kapatad, king makatao ng anyo, makakadayang malaso. Kambening kapanaligan, king Diyos sa babiyebye. Manalangin tambang misanaldo, patalakarani iting mete katawan at idalani, king maragula kapulungan, ting gayang banal. Pakaluluan na sana ng Diyos, ikpaking pamanaton na king biyena, at patawaran ka rin sabla ng kasalanan. Ni Kristo yung may papustol, pakibilang niya sana king kayang kawan, ano na atak maning kapayapaan ng Diyos, ang katangik pa. Tangapan niya sana nga doang gamat ng Espiritu Santo, may masaking tulang alanganggaw, kambering sablang santo, arapan ng mayupayang ari. Amen. Karing balang inbukasyon, kaya katampong pakibat, ginuwi kamos may kaladuan ng Arturo. Pamilataning pamigataon mong tao. Pamilataning kaya kang pangabayit. Pamilataning kaya kang pangabinyag at pamagayuno. Pamilataning kaya kang kasakitan, king krus. Pamilataning kaya kang kamatayan at pangakutkut. Pamilataning kaya kang pamanyubling mebye. Pamilataning kaya kang pamagbalik mit mong ligay king ikpa. Pamilataning kalam mo ng Espiritu Santo. Pamilataning panitang pasibay king ligaya king kawakasan ng panahon. Manalangin tamo. Ikpa ka rin gamat mo, daraming kapatid mi, pananayin mi kambering sablang mete kang Kristo, subliyang miyaking taulingal do at mi biyaya kagom ng Kristo kapilanman. Pasalamatan da ka para ka rin sablang kalang mabinye mo kaya kapang mabiyay kaya tisulip, takman na sa kamber sablang mong santo yung makaikpa mong lugod. Ikpapakiramdaman mo yung dalangin mi. Sa lubungan may asahin ng kapatid mi king pariso, sopan mo kayong ipamatula, kami ni tetagan ni kaya kasalpantayanan, ang aking mikitit kaya kang Kristo, bana kaya mo. At ni kapatid mi, manggaman kingalangangga. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Pamiat siyo kabanwa, may sambanyay lagyo mo, datang kaya kaming karyayan mo. Di pamintwan ng lub mo, kaya tisulit antibanwa. Ingka kanan may kingal do, ibiyem kaya kami kingal dongin. Ampo yung patawad mo, kaya kami rin salami kaya ka. Anting pamamatawad mi ka rin, mi kasala kaya kami. Mga amin kaya pa isawag yung tuksuno na ikabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ingin ng Diyos at sukeka. Uwan ka karing sablang babay. Uwan niya pa naman yung bunga ng atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indong ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan.
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, tuwan ka karing sablang babay, tuwan niya pa naman ang bunga ng atyan ko, Jesus. Santa Maria, induring Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Mga mo kay Pai Saul kintukso. Iba't king pasubol ng impyerno. Painawan niya sa aking kapayapan. O Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin ko. Yung Ginoo man tabi kay kayo. Manalangin tamo. Ginong Diyos, ikang bukod mo makalulo, kapilan man at dimot king parusa. It mong kababan manalangin kay ka para king kaladwan kay kangalipan ni Arturo ay nutos mong makona kay tiking yato. Eme paimbulsan kaning gamat ning masika na nakasalang at eme sa kalingwan kapilan man. Nunayutos mong konandering ang eling kaladwan at iuliking pariso. Paan kaya tauling menaligyan meniwala kay ka. E dumalan king parusa ning impyerno. Nunayabagkus kang taning alanganggang ligaya kang milatanang Kristong Ginoomi. Alanganggang kapainawan ipagalo mo kang Arturo o Ginoo. Ipainawan niya sa aking kapayapan. Tamangan po. King paraiso ring sablang angeles, luwalasang salubong keka, ding martires, at idalara ka, king banal ng syudad, ning bayu at alanag, gang Jerusalem. Ing Ginoo mantabi kaya kayo. At bendisyonan na kanyang Diyos alubos mayupaya. Ingik pa, anak at Espiritu Santo. Ing misamidawon ne o metana king kapayapan. At pasibayo po makirami kami po kaya kayo man ne. At pangadimya po kay misa may tatang mo ne. Kaya nung ati pong bisa magpasalamat ka rin pamilya, pwede na po. Pasalamat ko po kareng hanggang sinawop, simula kayong ospital, kareng pisan po kareng kamag-anak ni. Kata po kalaguran ng dati kong dinayo pa kini, parakit de, among karte, yung panalangin mo kang dati ko. Deng siya ganang nengadi para kayo. Sana makasurvive yung kaso wala na po talaga. Dahil bunda ka lang, salamat kayo.
saan? Hanggang saan, hanggang kailan? Hanggang kailan magtatagal ang aking pagmamahal? Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa ating daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig. Giliw, huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling, at nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang ang diwa ko tanging sa'yo laan, mamahalin kailanman. Hanggang pag-ibig ko'y hanggang walang hanggan, tanging ikaw lamang. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa ating daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig. Giliw, huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking linisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling, at nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang may puso akong marunong magmahal, na ang sinisigaw ay lagi ng ikaw. Hanggang saan, hanggang kailan kitang mahal? Hanggang ang buhay ko'y kunin ng may kapal. Giliw, huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling, hanggang may pag-ibig laging isisigaw, tanging ikaw. Hanggang may pag-ibig laging isisigaw, tanging ikaw. Masakit isipin
Hirap sabihin, paalam na aking masakit isipin na kahit nagmamahalan pa, puso't isip ay magkaiba. Hindi lang lahat sa isa't isa. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burns